subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya guys. Selain untuk mendukung channel ini, kalian juga bisa melihat video-videoku selanjutnya. Hebat. Oke guys, kali ini aku sedang gembira. Sangat-sangat gembira. Kenapa? Ini. Debak. Ini yang aku tunggu-tunggu, rupanya sudah datang. Penasaran kan di dalamnya apa? Mari kita unboxing bersama-sama. Oke, siap guys? Debak! Oke, jadi aku mau jelasin dulu. Ini tuh paketan dari luar negeri ya. Lebih tepatnya dari mungkin Amerika. Mungkin sekitar 2 minggu yang lalu aku tuh belanja online di sini ya, di Korea. Jadi tuh kan, Korea Post. Jadi sudah nyampe di sini tuh di box seperti ini. Dan juga sebenarnya ini tuh udah pernah aku unboxing ya guys. Tapi gak apa-apa lah. Mari kita unboxing lagi bersama-sama. Oke guys, jadi aku sudah persiapkan alat untuk unboxing kotak ini. Apa dia? Stop. Tapi bukan buat bunuh orang ya guys. Ini buat unboxing kotak ini. Oke, jangan lama-lama. Mari kita unboxing. Oke, mari kita buka bersama-sama guys. Kita buka dari sini ya. Coba kita buka. Kalian pasti penasaran isinya apa kan? Oke. Siap, kita buka. Wah. Susah. Kita buka dari juga sininya. Wah. Kita buka di tengahnya ya guys. Wah. Dan isinya apa? Wah. Ada harta karun guys. Coba kita buka bersama-sama. Debak. Tada. Ini dia GoPro Hero 7 Black. Jadi untuk harga GoPro Hero 7 di Korea sini, untuk GoPro-nya sendiri sekitar harga 500.000 won, atau kalau dirupiahin sekitar 6 juta. Karena saya belinya plus memori 128 GB. Jadi aku beli sekitar 560.000, ya mungkin sekitar 7 juta lah kalau dirupiahin. Tapi sebelumnya aku bukan bermaksud untuk sombong atau ria gimana gitu ya guys. Aku hanya unboxing ini. Oke guys, langsung saja kita buka GoPro Hero 7-nya dari si kardusnya ini. Siap, debak. Oke guys, jadi begini ya tampilannya si GoPro Hero 7 Black yang sudah aku buka di dalam dusnya. Coba kita lihat di dalam dus ini ada apa aja kah? Mari kita lihat, buka sama-sama.
Oke, jadi seperti biasa di sini halaman pertama ya kita bisa lihat terdapat buku, ya buku mungkin entah buku panduan rupanya guys. Jadi begini tuh, dan kalian bisa download untuk aplikasi GoPro nya bisa melalui Apple Store ataupun Google Play. Debak. Oke, untuk selanjutnya ada apa sajakah di dalamnya? Wah, rupanya mungkin ini ya buku-buku panduan gitu. Dan ini mungkin anduk pembersihnya. Dan juga di sini terdapat ya baterai GoPro ya begini. Terus ada apakah ini? Oh, ini mungkin seperti panel buat tempelan-tempelan si GoPro nya untuk ditaruh di kaca atau helm atau sebagainya. Dan juga yang terakhir, wah ini dia yang aku bilang tadi, plus memori 180 GB. Jadi ini udah ada langsung adapternya ya guys. Nah, jadi memorinya nih ya memori biasa, memori kecil. Nah, jadi ini guys memorinya 128 GB. Ya, jadi begini ya guys untuk tampilan si GoPro Hero 7 nya, GoPro Hero 7 Black. Oke guys, sekian dulu untuk video kali ini tentang unboxing GoPro Hero 7 Black Korea. Untuk melihat video selanjutnya, jangan lupa untuk di like, di subscribe, di komen, and di share ke teman kalian masing-masing sebanyak-banyaknya. Sampai jumpa di next video. Saya Muhammad Rizky Andanu. Salam debak.